Moien alleguerten, hei ass d'Martine a mir wäerten haut eng Seance vun ongeféier 14 Minutten, 15 Minutte maachen, Yoga op Still. Dir gesitt, ech hunn e Stull, ganz normale Stull, am léifsten eppes wou ee kann d'Äerm fräi hunn, mee et kann een et och mat engem normale Stull maachen. Ok, ech loossen iech elo e puer Sekonnen fir de Stull sichen ze goen an da gesi mer eis an 10 Sekonnen nach eng Kéier. Voilà, ech dréine mech dann elo ëm fir iech ze weisen wéi dat geet. Ok, sidd der mat mer? Voilà, wann der nach net prett sidd, ass egal, da kommt der no. Voilà, wat ganz wichteg ass, an engem éischte Stadium gesitt der, dat ass, dass de Réck schéi riit ass. Ok, net esou, esou, schéi riit a sech am léifsten net stäipen. Ok, si mer esouwäit? Da fänke mer un. Ech dréine mech ëm, well soss gesitt der net, wat ech maachen. Tiptop. Ok, fir d'éischt d'Hänn op de Knéien oder wou et ebe geet, de Réck schéi riit, wéi ech virdru gesot hunn. A fir d'éischt maache mer d'Aen zou a mir spieren eis Féiss, eis Hänn, ganz normal. A wéi gesot, de Réck esou riit ewéi méiglech, d'Broscht schéin eraus. Fir d'Frae sidd stolz, dass der Frae sidd, fir d'Männer showt, weist är är Muskelen, ganz ganz relax. A wann der prett sidd, maa mer d'Aen op, da maa mer fir d'éischt d'Hänn zou, anootmen, ausootmen, d'Hänn op de Schëlleren, anootmen, Hänn op. An d'Äerm. Ausootmen, d'Hänn no vir. Anootmen, d'Hänn sou wéi an engem ägypteschen, an enger ägyptescher Pyramid. An op. An elo maache mer sou e Plateau. Voilà, kuckt wéi schéin dass der sidd. Anootmen, ausootmen. Ganz ganz relax, de Réck ass schéi riit. Kuckt wéi der ootmet, ganz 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 normal. A wann der prett sidd, bei der nächster an der Ausotem kommen d'Äerm an d'Hänn no vir, sou wéi wann der géift engem eppes schenken. An ausootmen, lues kommen d'Hänn erëm zréck op d'Been. Dat heiten ass eng Serie fir de Réck. Lo maache mer dat selwecht nach eng Kéier, mee dës Kéier gi mer no hannen. Also de Réck ass nach ëmmer schéi riit. A wéi virdru gesot hunn, also net ze stäipen, ok? Fänken nach eng Kéier un, anootmen, mir maachen d'Hänn zou. Ausootmen, d'Hänn als Fauscht géint d'Schëlleren. Anootmen, d'Ielbéi eraus. Ausootmen, d'Hänn no vir. Anootmen, d'Hänn no uewen. Ausootmen, d'Hänn op. Anootmen, d'Hänn ewéi Plateauen. Anootmen, bleift einfach wéi der sidd. An aus mol aus, lo gi mer no hannen a mir kucken de Plafong. Kuck de Plafong, kuck de Plafong. Wann et net méi geet, kommt zréck, soss maache mer nach eng oder zwou Ootmungen. A bei der nächster Ausootmung komme mer erëm an den Zentrum, vertikal anootmen, mir bleiwen esou wéi mer sinn, an ausootmen, d'Hänn komme ganz lues erëm zréck op d'Been. An dann ootme mer nach eng Kéier, ausootmen, maat d'Aen zou a versicht ze spieren, wat dat bruecht huet. Ganz, ganz, ganz relax. Spiert är Schëlleren, är Hänn. D'Fangere si ganz, ganz relax. Et ass keng Fauscht, also et ass ewéi wann d'Hänn an d'Fangere géife falen. op deene Knéien oder op deene Been. Voilà, ganz lues ootme mer erëm normal, dat kënnt der spieren. Versicht ze spieren ob der d'Häerzklappe kënnt spieren oder net. Dir wäert gesinn, dat kënnt mat der Zäit, wann dat haut nach net méiglech ass, dat ass kee Problem. An da sou lues maache mer erëm d'Aen erëm op. An elo gi mer dann dat selwecht, mee dës Kéier no vir. Anootmen, Hänn zou, eng Fauscht. Exootmen, d'Hänn op d'Schëlleren. Anootmen, d'Ielebéi no baussen. Ausootmen, no vir. Anootmen, no hannen. Vertikal. Ausootmen, dat maache mer elo dës Kéier direkt. Lo ootme mer ganz normal an an aus. A wa mer prett sinn, gi mer no vir. Einfach no vir. Ech dréine mech ëm. Voilà. De Réck esou riit wéi méiglech an de Kapp fält net. Haalt de Kapp schéin am Sënn vum Réck. Also de Kapp ass am Prolongement vum Réck. A mir ootme weider. Net stoppen. Also ganz relax ootmen, ausootmen. Ganz ganz relax. Voilà, wann der net esou wäit kommt ewéi ech, dat ass egal, mee gitt net ze wäit. Voilà, an dir kënnt iech virstellen, dass iergendeen iech mam Kapp no vir zitt. Also et ass wéi wann dee Réck ëmmer méi laang géif ginn, ëmmer méi laang. An anootmen, mir komme ganz ganz lues erëm erop. An ausootmen, d'Hänn op d'Been. Bravo! Dat hutt der ganz gutt gemaach. Voilà, dat heescht, mir hu fir d'éischt d'Wirbelsail ausgedeet no hannen, dono no vir. Lo gi mer lénks a riets. Ok, Dir wësst lo wéi et geet. Anootmen, Hänn zou. Ausootmen, d'Hänn op d'Schëlleren. Anootmen, d'Ielebéi eraus. Ausootmen, no vir. Anootmen, ex, d'Hänn op. Anootmen, kuckt emol, Dir sidd eng richteg Statu, eng ägyptesch Statu. Anootmen, mir bougéieren net. Ausootmen, mir ginn no riets. De Réck geet no riets a mam Kapp kucke mer déi lénk Hand, wann dat geet. Relax an der am Hals, maacht net méi wéi der kënnt. Wann et net geet, kommt erëm, kee Problem. Anootmen, mir kommen zréck an d'Mëtt. Ausootmen, anootmen, ausootmen, mir ginn no lénks an de Kapp kuckt déi riets Hand, ganz relax, net iwwerdreiwe mat der Nuque. Wann eppes wéi deet, ass dat ëmmer en Zeechen, da kommt erëm. A bei wa mer d'nächst Kéier anootmen, komme mer erëm an ausmootmen ganz relax d'Hänn erëm op d'Been. Mir maachen d'Aen nach eng Kéier zou. Mir ootmen ganz, ganz, ganz relax. Déi Hänn si ganz, ganz schwéier op deene Been. D'Gesiicht ass ganz relax. D'Hänn, d'Zänn sinn auserneen. Net géinteneen, de Mond ass e bëssen op. Ganz, ganz, ganz relax. Spiert äre ganze Kierper. A versicht sou wäit ewéi méiglech ären Réck schéi riicht ze halen. Ech weess, dat ass net einfach, mee Dir wäert mat der Zäit gesinn, wäert et Iech besser goen. Wann dee Réck net riit ass, dann zirkuléiert d'Energie net gutt an äre Kapp gëtt net gutt irrigéiert. Also et ass wierklech fir iech, dass mer dat heite maachen, fir eis alleguerten. A wann der iech prett fillt, maache mer déi lescht vun dëser vun dëser Serie. Lo kennt der et, Anootmen, Hänn zou, Exotem op d'Schëller, ausootmen, op, anootmen, no vir, ausootmen, vertikal. Anootmen, Hänn op. Ausootmen, Plateau. An elo ass et e bësse méi komplizéiert. Versicht et mat mat mer ze maachen. Mir wäerten eis dréinen ëm d'Wirbelsail. Keng Angscht, 't ass net komplizéiert. Dir gitt sou wäit wéi der kënnt. Déi lénk Hand geet no vir, déi riets Hand geet no hannen. Ganz relax, ganz relax. Ech ginn eng Etage erof, fir dass der mech gesitt. Voilà, esou. Ganz relax. Anootmen, mir kommen erëm an d'Mëtt. An ausmootmen, dat selwecht op der anerer Säit, déi riets Hand ass no vir, déi lénk Hand ass no hannen an ech kucken déi riets Hand, de Kapp bleift no vir, ganz relax. Voilà. Soubal et nemmi geet, kommt erëm. Net iwwerdreiwen, dir sidd dat net gewinnt. Anootmen, mir kommen erëm. An ausootmen, d'Hänn op de Knéien. Maat d'Aen zou a versicht ze spieren, wat dat elo matbruecht huet. Dat heiten ass eng kleng Serie, fir dass äre Réck méi flexibel gëtt, fir dass d'Wirbelsail sech kann ausdehnen, no hannen, no vir, lénks, riets. An dann an der leschter Übung dréine mer mam Kierper ëm d'Wirbelsail. Versicht déi Wirbelsail ze spieren. Elo maache mer d'Aen erëm op. Spiert déi Hänn. An elo sinn d'Äerm laanscht de Kierper. Dir kënnt d'Been erëm e bëssen zesummen strecken, wann dat, halen, wann dat méiglech ass oder net. Wann der am Rollstull sidd, dat geet och, hein, kee Problem. An elo anootmen, Schëlleren erop, sou héich ewéi et geet. An auslootmen, loosse mer se falen. An dann nach eng Kéier anootmen, Schëlleren erop. Ausootmen, mir loossen se falen. Nach zweemol. Anootmen, ausootmen, anootmen. Dës Kéier maache mer et mat engem Ha an nach eng Kéier mat dem Ha. Anootmen an Ha. An elo maache mer d'Hänn erëm op op eis Been, de Riit ass schéi riit. Elo maache mer d'Aen erëm zou an elo maache mer eng kleng Relaxatioun fir de Schluss. Ech spiere meng Féiss. Versicht de Kontakt vun de Féiss mam Buedem ze spieren. D'Zéiwen. De ganze Fouss. Wat ass am Kontakt mam Buedem? Wat ass net am Kontakt mam Buedem? Kann ech meng Zéiwe spieren oder muss ech se bougéieren a mussen déi Zéiwe wibbelen, fir dass ech se spieren? Probéiert dat! Wibbelt mat den Zéiwen. Voilà, elo mierkt der, dass är Zéiwen do sinn an elo loosst der alles schéi roueg. An elo spiert der är Zéiwen oder wësst der, dass déi Zéiwen do sinn? Et gëtt keng gutt Äntwert, et ass just nëmmen fir sech dru gewinnen, ze spieren, wat eis an, wat ass an eisem Kierper lass. Elo maan ech dat selwecht mat den Hänn, spieren ech meng Fangeren, spieren ech den Domm, jo oder nee, dee klenge Fanger, an elo ganz lues bougéiert, wibbelt e bësse mat deene Fangeren, elo spieren ech déi Fangeren erëm, an da bleiwen ech erëm stëll. Ech bougéieren iwwerhaapt neméi. An elo? Spieren ech déi Fangeren oder spieren ech se net? A sou lues maachen ech d'Guckelcher op, d'Aen op. Elo ass d'Véierelstonn eriwwer. An no engem klenge Yogascours maache mer en Namasté, dat ass villmools Merci. Voilà, ech hoffen déi Seance huet iech gefall. Dat war eng Seance fir de Réck. Ech soen iech alles Gutts, passt gutt op iech op an bis geschwënn. Äddi!